Dhansiri ahavar along tovar melang pen tanglok kacharli ahem heihui non puta kemesen kavedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen nangklempi nangji pusi Dhansiri Youth Association atum pherangke amei along pen kachiningri padopon. Dhansiri Youth Association amaiphu Jirjar Hanse pen japon linsi ari asangho atum chokchak kedamtang Phre niphai 26 arni District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei padopon. Bangso pherangke amei along maiphu Jirjar Hanse kaningje ateng ke Dhansiri constituency keparlo Hapjan Daldali pen danglok prekjam adim along nonpu anta kemesen lo kacharli ahem lapen lang me tovar kemesen avarsai ave pusi ningjepon. Kechengsi labang ke education ahin mate Dhansiri along lapu langdam nang Upper Hapjan adak mate Birla pen Rongbongplam adak ilitum school mesen ave mate high school ave. Lasi hol dak Upper Hapjan along ME school do, laso ME school abang upgrade nang mate high school an KAAC pen upgrade nangji. Lapen thu ke Dordoli angkang dak atum ta, latum tame arleng saide lapen ke dak kacharli aphan kesung thektik, lasi dak isi high school do mate semi gov school do, halaso semi gov school abang provincialize pon sirak nangji. Bojar an kepale aphan tovar krongni do. Ekrong abang ke dak Diphu to Dordoli mate kekrong plut Jum Control Road ahin pen pon nangji. Labang ke newly construction klemvek nangpo. Lapen thu abang ke dak Diphu pen Dhansiri railway junction an keselam bom atovar la patang sirak nangji pusi. Lason athaksi alangli kaningje thu ke Hapjan along mesen gov school lapen Daldali ahavar along semi gov pen puthot gov kapamanji aphan anparta Diphu pen Daldali Dhansiri kelethor atovar lapen railway station setame mesen pen nangselam pinangji puta CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri padoponsi gov asai keklem bom asai do-an setame prapjin pen kapatang lapji aphansi chiningri ponlo puta pangdakpon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.